Jæja, Elvar, fyrir svo, stuttu síðan varst að klára 100 metrana sem var jafnframt síðasta grein og ég held að þú hefur verið að keppi því líka í fyrsta skipti. Já, það rétt. Þetta var fyrsta reynsli á okkur í 100 metrum. Ekki það, það er nú, hérna, við höfum náttúrulega oft tekið, bara, 100 metrar náttúrulega bara skeiðsbrettur, þó ég hef nú aldrei ítt svona á hana, en 250 náttúrulega allt öðru sig að fara inn í básinn og svona, þannig að þetta nú kannski auðveldar að keppi þessu fyrsta skipti, en tíminn maður, vá. Hvað, 7.45, nei? Já, 7.64 í fyrri, á hérna hitti ég Sigga Matt og hann sagði, herðu allar ekki að fara hratt hérna, drengur. 7.45 setni, alveg frábært og dugar okkur í 5. sæti, sem náttúrulega bara ótrúlegt, sko. Þetta er alltaf búið að vera bara eitt stórt ævintýri þetta ferðalag. Þú hlýtur að vera búið að líða alls konar og þú veist, getur þú sagt fólki eitthvað svona, þú veist, hvernig, hvað þú ert að brasa svona það sem við sjáum ekki? Nei, ég get ekki sagt frá því, sko. Tilfinningarnar eru alltaf búin að vera bara alls konar og hérna, já, bara get viðkennt það meðan maður er að, allir eru að segja njóttu, njóttu, njóttu og þá fer maður samt eitthvað hérna inn í skilina og hérna hvað er að gerast en auðvitað er ég að njóta algjörlega. Það er náttúrulega ein spurning sem er aðeins erfið og það kemur að því að móti klárast og þá þarf að, þá skilja leiðir. Ertu stressaður fyrir því? Já og bara, ég labbaði heim núna, þetta var náttúrulega bara síðasta skeiðsbretturinn minn á henni, já, að ég held. bara leið og ég labbaði heim, þá fyrst núna fór ég að hérna, já, nú er bara þetta, nú er bara móti búið hjá okkur og nú er þetta strax fyrir að taka við. Já, þetta verður náttúrulega bara ofsalega erfitt, en við erum að kynnast fólkinu svolítið, þannig að hérna, ég kíkja á hann jólin og eitthvað svona. Það ekki það langt á milli landa og einmitt þetta, hún að fara á gott heimili og tala ekki með þú færði aðeins að vera með í þessu, þá kannski er það auðveldara? Algjörlega og ég er búin að semja við þau að þau alltaf taka nakki minn og ég fæ að nota hann eitthvað og fara á hæstbakk svona þegar mér dettur í huga að koma til Danmörkur, ég víst alltaf velkominn. Þau eru frekar kannski að fara áhyggjur að því að þú flyttir til Danmörk og frekar hann Fjalladís, náttúrulega hún getur ekki komið heim. Já, þú þekki mig nú það vel að hérna, þú ert allavega ekki rættur um það sem ég bý bara innum með við mömmu og pappa, sko, ég er ekki farin lengra. þú getur kannski bestalagi farið sko, í næstu götu. Já, þetta er svoleiðið, sko. Innlega til hamingju og hérna, reyndu að halda áfram að njóta. Ertu búin að, ég veit að landið, ertu eitthvað að byrja að hugsa næsta mót? Já, við bara fyrir þetta mót erum við búin að, hérna, ég komið með hest sem við erum að stefna með á næsta mót. Fólki sem á Fjalladís, það keypti hest í vor af vinum mínum Herdísi og Árna Sigfúsi. Djáknar frá Selfossi sem ég hef verið að keppa eins á í 5 gang. Og við stefnum með hann eftir 2 ár. Svo bara, veist, þá örglega eftir að ganga ýmislegt á þar en ég hef mikla trú á honum sem 5 gangshesti. Náttúrulega búin að vera bara í úrslitum á stæðstu mótunum á Íslandi á þeim hesti, þannig að það er allavega góð hugmynd. Já, þetta lítur allavega vel eitthvað núna, en já, og 2 ár eru bara fljóta líða, þannig að hérna, það verður bara spennandi. Takk kærlega fyrir og til hamingju með árangurinn. Takk kærlega fyrir. Á þessu landi er nauðsynlegt að dreyma. Að stilla sér upp við hlið hins ósnertanlega. Að halda áfram sama hvað. Öll afrek, stór og smá, í gluggaveðri hugans. Við þekkjum tilfinninguna. Sintamani.